Dieu, resurrexit. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Kristo ya ing Paskua ning bayung tipan. Sakripisyu at liligtas tamu. Alleluia. Sinubli yang mebie, resurrexit. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Balang mititipun, atyu ya ing Ginu. Sinubli yang mebie, resurrexit. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya na ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Kadua nang aldo ning pangasubli nang mebie ning Ginu, parangalan tamu ing kayang ligaya, at kapamilatan na niti, pasalamatan taya king pamamie nang modelu kareng tau Betis, ban pialimbawanan king obra i San Jose. At ba tamung karapat-dapat mung masusi karing banal a misteryo, misan pa aduan tamu ing kayang kapatawaran karing kekatamung kakulangan at kasalanan. Itamu ngan pu. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa, alang tuknang pagkaluban meng bayung supling ing banal a kapulungan mu. Mantabe sana king pamibie-bie mi ing grasya ning sakramentong tatanggapan mi, kambe ning kasalpantayanan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Kanita tinalakad ya i Pedro at ding 11 a apostol, at nganang migsalitang masikan karing tau, Kabalen a Judio at ikayung sablang manuknangan keti Jerusalem, pakiramdaman yu ku at paintulut yung sabian ku kekayu nung nanu ing kabaldugan na niti. I Jesus ning Nazaret, ya ing taung tinubud na ning Dios. At ing pangatuburan na ning Dios mipakilalang masala kekayu king kapamilatan da ring milagru, ding makapagmulalang bage at ding tanda a depat na ning Dios king kapamilatan na. Ikayu mismu balu yu iti, uling keti mismu libutad yu karin mepalyari. Ing Dios, king sarili nang kaburian at kabiasnan, telaga na nang makapauna king miyabie ya Jesus kekayu, at pete ye inyang paintulut yung ipaku re king krus ding e mayap a tau. Dapot pepasublian neng mie ning Dios, linigtas ne king upaya na ning kamatayan, uling e malyari kapilan man ing bihaga ne ning kamatayan. Uling sasabian nang David ing tungkul keya, ngana, Ikit ke ing Ginu atyu king arapan ku king sablang panaun, atyu king banda kung wanan, ban e ku maligalig. Uli na niti, mesaya ya ining pusu ku, at ing dila ku magkanta yang mitmung tula. Miyatdanan ya namang matibe kapanayan ing katawan ku, uling e malakwan ing kaladua ku, at e me paburen king tuknangan da ring mete, ni e ne mu ipaintulut king ining kekang banal takman yang kasiran. Pepakilala mu la kaku ring dalan na ning bie, at katmuan mu ku king tula, uli ning atyu ka king siping ku. Kapatad, e ne alingad ning ninuman king i David a kekatamung makatua, mete ne at makakutkut. Atyu ya pa libutad tamu ing pantiun na. Anti na ning metung yang propeta, balu na king ing Dios pengaku na't simpa keya ing gawa neng kayalili na bilang ari ing metung karing lahi na. Ikit na nang makapauna ing daptan na ning Dios, inya ing sinabi na makatungkul king pangasubli nang mie ning Kristo. Ya kabud itang sasabian nang, e mi paburen king tuknangan da ring mete, e ya mebuluk king kutkutan ing keyang katawan. Binangun ne at pepasublian mie ning Dios at mismung i Jesus, at ikami ngan testigu kami kaniti. Ing amanu ning Ginu. Dalit a pakibat. O Dios, ingatan mu ku, uling ikang panaligan ku. O Dios, ingatan mu ku, uling ikang panaligan ku. Tutuki tamu pu. O Dios, ingatan mu ku, uling ikang panaligan ku. O Dios, ingatan mu ku, uling ikang panaligan ku. O Dios, ingatan mu ku, uling ikang panaligan ku. O Dios, ingatan mu ku, uling ikang panaligan ku. O Dios ku, ingatan mu ku, uling ika ing kakung panaligan. King Dios kakung sabian, ika ing kakung bukud panginuan, nanu mang mayap atyu kaku binie mu. O Dios, ingatan mu ku, uling ikang panaligan ku. O Dios, ingatan mu ku, uling ikang panaligan ku. Ing Ginu kaku yang purian, uling kaku babie yang mayap a dalan, ban kung tuntunan. Tatayran neng kakung kaisipan king kapitangan ning kabengian. E ke malyaring kalingwan ing Ginu, uling parati yang atyu king isip ku, matatag ku at e mauugun. O Dios, ingatan mu ku, uling ikang panaligan ku. O Dios, ingatan mu ku, uling ikang panaligan panaligan ku. Inya ing pusu ku masaya ya, at matutula yang kakung kaladua. Pati pamikatawan ku panatag ya. E mu paintulut ing miras ku king tuknangan da ring mete, ni e mu itulut king ing kekang kakaluguran, dungdungan ne ing kutkutan. O Dios, ingatan mu ku, uling ikang panaligan ku. O Dios, ingatan mu ku, uling ikang panaligan ku. Ing dalan papunta king bie, kaku pepakit me. Ing dalan papunta king bie, kaku pepakit me. Siping mu atyu tulang alang kapante, ing saup mu magdalang tulang alang kapupusan. O Dios, ingatan mu ku, uling ikang panaligan ku. O Dios, ingatan mu ku, uling ikang panaligan ku. O Dios, ingatan mu ku, uling ikang panaligan ku. O Dios, ingatan mu ku, uling ikang panaligan ku. Iti ya ing aldo tinatag ning Ginu, sukat tamung tumula at magsaya. Alleluia. Alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Maria Magdalena at itang metung a Maria, memalagwa lang meko king kutkutan. Miyabe ing takut ampon ing tula ra, at pupulai lang minta karing alagad. Kanita segana na lang Jesus at ngana, "Kapayapan kekayu." Linapit la kang Jesus ding babai, siniklaud la't simban de, at pengaul de bitis. Nganang Jesus karela, "E kayu mitatakutan, Puntalan yu la ring kapatad ku, at sabian yu karela king munta la Galilea, akit da ku karin. Kalako ra karin ding aduang babai, mibalik la king siudad ding aliwa karing sundalus a magbante king kutkutan. Belita ra karing pamuntuk da ring pari ing sablang mepalyari. Mekipulung la ring pamuntuk da ring pari karing makatua na ning balen, at misabi-sabi la, "Dininan da lang maragul a alaga ring sundalus, ngarang minie bilin karela, 'Sabian yu king dinatang la inyang bengi ding alagad na, at penako re ing bangke na kabang matudtud kayu.' Nung sakaling abalita na ning gobernador yan, ikami nang bala. Ikami mismu pakisabian mi ya, at ala na kayung pigaganakan pa." Tinggap da la ring sundalus ding salapi at tinupad la king pisabi. Anggaman king kasalukuyan, makanyan ing balitang mikakalat karing Judio. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Mipuri ka, O Ginu, aleluya. Dang ina, aleluya. Puri ka, O Ginu, aleluya. Happy Easter pu kekayu ngan. Hallelujah, hallelujah. Ing Easter pu keni is the most grace-filled season in our lives, ne pu. The most grace-filled moments of our lives. Ngana ning dalit anyang migbihilya tamu, king grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. Mipnu yang grasya ing panaun na ning pangasubli nang mebie ning Ginu. At grasyang maragul ing pagkalub na kekatamu, ing bayung bie, ing bie misubli. At grasyang dakal ing makapanaya kekatamu king bie tamu. Nya pin sepakan ne ning Ginu ing grasya ing yatu. Iting pamagtagumpe na laban king kamatayan at king dewakan, grasyang maragul iti. At iti ya ing katutuan, and nobody can deny that. Ne pu. Tutu yang mabie ing Ginu, tutu neng pesublian mie ning Ibpa, at tutu na katamung kaluguran. King pangasubli nang mebie, pisiag na ing maragul nang lugud kekatamu. Nya pin pagmasusyan taya ing Easter, king mipnung grasya na. Agyang ngana ning Ebanghelyo, anggang ngeni reng Judio e la maniwala. Dapot ing katutuan e meabaligtad. Ing katutuan e mealingad. Ing katutuan e meapayalian, ne pu. Uling tutu ing milyari, ne pu. Tutu ing sinubli yang mebie ing Ginu ibat king kamatayan. Ing dimdam tamu kening Ebanghelyo, dening aduang babai, akasalubung na la ning Ginu, witnesses la, patutuanan da king sinubli yang mebie ing Ginu. They approached him, nganang San Mateo, and they embraced his feet, ne pu, and did him homage. Nung multu ya ing ikit da, nung kathang isip ya mu ing pangasubling mebie, e da ne man lapitan. Ne pu. Nung multu ya, lumaut la. Mangatakutan la, ne pu. Nung e ya tutu, e da ne man kaulan a bitis. Ne pu. E la duku at samba. Pero rening matas a pari at makatua king balen, Buri dang payalian iti. Buri dang takpan ing katutuan. Buri dang ilingad ing milyari. Ginawa la pang kwentu, ne pu. Beyaranan do pa reng guardia, ban ipamalita ra na penako de ring alagad ing bangke na ning Ginu. Deng alagad ila pang pamarsalanan da. Makatula pu ining palusut da. Ne, makatula ing inimbenturang kwentu. Bakit? E wari ilang mengabit guardia ketang bangke na ning Ginu. E da naman agawa reng, ala namang private kaya kanita, armies. Ala lang guardia reng alagad na ning Ginu. Aliwa ilang mengabit guardia. E wari sasalikut la pin. At ala lang pamayad reng alagad. Nya rening saserdote at makatua ning balen, deng authorities kanita, ilang mengabit guardia. Nya nung ilang mengabit guardia, sasabian da penako reng bangke na ning Ginu, nanu la pung klaseng guardia kanita? E la mulala ne. Magbante la o tera balu, a mewala ya o mipatudtud la. Dening guardiang kebit da, ilang palage kung dapat masukul. Kasi e ra gewa ing obra ra. At nung mulala la, mas mulala la reng mengabit karela, lawen yu pu. Beyaranan do reng guardia. Beyaranan do king kamulalan da, ne pu. Ban ipamalita ra ing kabaliktaran na ning katutuan. Nya, pota pin naman magpalusut ka ne pu. O kaya liningad mu at payalian ing katutuan, maging ridiculous ka. Makatula ka at maglupa kang mulala. Nya ing katutuan, ing tutu kapilan man e mealingad. Abalut meng mayumu pero e mealingad. Sugar coating ngara, e me manabaliktad, atakpan. Makanyan ya ing Easter. Makanyan ya ing pamanyubli nang mebie ning Ginu. At makanyan ya ing maragul nang lugud kekatamu ning Apung Ginu. E papalia, araranasan tamu yan king pamanantabe na at pakamal na kekatamu aldo-aldo at bengi-bengi. At maniwala ku pu ining papasyag yu naman a katutuan king tradisyun yung San Jose, istung Easter Monday keti Betis ne pu. King saup nang San Jose, karing panalangin na, aranasan yung maralas king bie yu, anting aluwagi, anting karpinteru, anting ordinaryung magobra, ing dalise lugud na ning sinubling mebie Ginu. Ing alang sawa nang pamanantabe. Masaya ya pu ing sinubling mebie Ginu kekayu, uling pakiapusan ye i Tatang na. Meging modelu ye king marangal at matyagang obra, malinis a obra, na pagmaragul yu king mipnung tyaga at kapibabatan, king mipnung sipag at kalausan a lub. Ban kanita, ataguyud yu la ring binie nang pamilya kekayu. Nya ing kapasalamatan a iti, maliban king ikit yu ing marangal a obra kang San Jose, ing Apung Ginu ya talagang mikidapat kaniti ngan king pangasubli nang mebie at king binie nang bie kekayung tau Betis. Amen. Talakad ta pu. Kapatad, kambe ning tula king pamanyubli nang mebie Kristo, marap tamu king Dios a kekatang Ibpa at manalangin. Pekiramdaman na la at pekibatan ding panalangin ning anak nang binang pakamalan. Manalig tamung pakiramdaman no ring kekatamung kayadwanan. Nga tamung makibat, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding pastul manimuna la king kasalpantayanan at suyuan dong mitmung lugud ding kawan a pigkatiwala nang Kristo, ing mayap a pastul karela. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing kabilugan a yatu makapagsaya ya king kanwanan ning tune kapayapan, ing kapayapan a babie na mismung Kristo kekatamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding magkasakit tang kapatad, aranasan dang miyalilan tula ing karelang lungkut, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing kekatamung komunidad, mikakasalpantayanan ya sa at tetagan mu nie patutu king pamanyubli nang mebie Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ibpa, balu mu ring dakal nang pamangailangan ning kekang balayan king bie keti king yatu. Pakiramdaman mu kami, at pakibatan mu ring panalangin ding sablang sasalpantaya keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligayan ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O malugud a Ibpa mi, tanggapan mu la rening malukarang ain ding anak mu, kanita ngening mibayu la king minyag, at king pamipahayag da king lagyu mu, apangaintuliran dang kamtan ing alang anggang kanuanan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka anti. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, O Ginu, lalung-lalu na kaniting panaun a miyain ya i Kristo ing Paskua mi, ampat ya ing tune Kordero a milalako king kasalanan ning yatu, a king pangamate na king krus, linupig na ing kamatayan mi, at king pangasubli nang mebie, sibli na naman ing bie mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king lagyu mu, alang tuknang ngaming ngan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan, at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Sinubli yang mebie, sinubli yang mebie, sinubli yang mebie. Alleluia, alleluia, alleluia. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ika-14 ing Papa mi, i Florentino ing Arsobispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol, lalung-lalu na i Santiago, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka, king kekaban ding panaun, apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, o Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen, alleluia. Amen, alleluia. Amen, alleluia. Kambe ning kapanaligan king Dios a malingap kekatamu king penandit ning pamangailangan, manalangin tamu antimo nung makananu na katamung tiru ning Ginu tang Jesucristo. Ibpa mi, atsu ka banua, samban ing lagyu mu, datang kekami ing pamag-ari mu, gawan ya ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu ring sala mi keka, pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Amen. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan at pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Ing kayarian, keka ing kayupayan, kaligayan, ngeni at kapilan man, ngeni at king kapilan pa man. O Ibpa, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan at pisan metung a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Yampang tayu pung iwagan ing kapayapan king balang metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ya ing sinubling mebie Ginu, ing tinape ning bie, pilasan yu at lawan ing kayapan ning Ginu. Ginu, e ku karapat-dapat tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Magsaya tamu, alleluia. Mabie ya ing Ginu. Mabie ya, alleluia. Mabie ya ing Ginu. Mabie ya, alleluia. Tumula ka, Maria, Ginu mabie ya, alleluia. Mabie ya ing Ginu, e ne mate pa, alleluia. Mabie ya ing Ginu. Mabie ya, alleluia. Mabie ya ing Ginu. Mabie ya, alleluia. E ta ne panintunan pa ing mabie karing mete, alleluia. Mabie ya ing Ginu, alleluia, alleluia. Mabie ya ing Ginu. Mabie ya, alleluia. Mabie ya ing Ginu. Mabie ya, alleluia. Mabie ya, alleluia. Mabie ya, alleluia. Manalangin tamu. O maganakang Ibpa mi, maglapo sana kekami ing grasya ning sakramentung tinggap mi, ban ngening birian mu kaming tuntun king dalan a painturu king bie alang angga, pamanginturiran mu kami naman sana karing kalam mu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Madyan tayu pu ing Regina Caeli. Tumula ka, O Reyna ning banua. Aleluya. Uling ing pengaintuliran mung dela. Aleluya. Sinubli yang mebie agpang king gingkas na. Aleluya. Ipanalangin mu ke king Dios. Aleluya. Magsaya ka't tumula, O Birhen Maria. Aleluya. Uling tutung sinubli yang mebie ing Ginu. Aleluya. Manalangin tamu. O Dios, a king uli ning pangasubli nang mebie ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, pigkalub mu pung pepatulan ing mabilug a yatu, apakirasan mi naman sanang nabangnan ing ligaya ning bie alang kapupusan, king kapamilatan ning Birhen Mariang Indu na, king uli na namang Jesucristong Ginu mi, ya nasa. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka anti. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Misa midaun ne, ume ko king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya.